Hallelujah. Hallelujah. Ndibhaka kuhle mntanukhula, ndibhaka kuhle. Futhi ndibhaka kuhle. Ndakabonakala. Na endike uyafreight endabeni. Yoba le ndaba iqala mhlawumbe phezulu. Yeah. Endike uthi utanukhula amabandla akaqali ngoku. Ayekhona na before. Asifunda incwadi yaseKorinte chapter 1 verse 12. Sicela siyifunde bazalwane. 1 Corinthians chapter 1 verse 12. Before siye kumahamete sike sihlale nje uthi okanye kubo abake bephambi kwabantu kuba idamage iqala yoba uma sima phambi kwabantu sithi sidlulisa i-agenda ethile. Cela ufunde ke la chapter 1 verse 12. Ukutsho ke ndithi kuthiwa ulowo kuni uthi mna ndinguPawulos, omnye athi mna ndinguApolo, omnye athi mna ndinguKefase, omnye ke athi mna ndinguKrestu. That's all ke dad. Njengoba uyibeka ngohlobo uyibeka ngalo, le ndaba yaqala eKorinte. Yes. Abazalwane athi mna ndingokabonakala. Mna ndingokakhulu. Mna ndingokakelele. Mna ndingokaKrestu. Now le iqale ebandleni because amabandla seke nje iqale abazalwane baba ngabantu. Bangabi ngabakaKrestu. Baba ngabantu. Uthi ke ngokethetha uPawulos wafela ibandla na uPawulos. Wafela ibandla na uKefasi. Wafela ibandla na okanye uKrestu wafela ibandla. Now lento engoku ilapho bazalwana because ilapho ndiyayibona abantwana ngohlobo ibela ngalo. Abantu baye banamathele ebantwini. That's why bebale disappointed babalibala umuntu wavele balwe bawe ngoba kaloku bebeyana emntwini bebengayana ngubani uKrestu. Yes, itakuthina ubonakala. Yazi amanzi ukuthi kukhona Sunday nxabe ndithetha ngento yoyama ngomuntu. Nyani ke enyanisweni into yakudala nyani ibiyinto enobungozi kakhulu because bokungekho Kristu. And nomthetho wakhona ungenabo Kristu. And iyacaca ke kwalapha sifunda khona kwaseKorinte ukuthi eKorinte uKristu bekengekho. Bathi umthetho wantoni? Umthetho wenkosi. Zaze zafika inkosi zabe neziqithi ezibanazo. That's why apho kwaqhamuka khona isiqithi sikaPaul sika zibana. After kwenzeke konke oko kwaqhamuka uKrestu. Nakukumbuzo le mntaka bonakala. Now njengoba sibeka ngomhlobo ingabe ngoku irongo na okanye iright ngokwazi bona bakho umzalwane athi hayi na ndiphansi kwabani, ndiphansi kwabonakala, ndiphansi kwakhula, ndiphansi kwakelelete, ndiphansi kwaDlovu, ndiphansi because abazalwane boRinte besithi mna ngokwaPawulos mna ndingokabantwana. Na kwixesha esiphila kulo abazalwane uthi mna ndiphansi kwabonakala, mna ndiphansi kwabantwana. Yes, ithi intana inobungozi kakhulu. Umuntu ozibiza ngokuthi ngumzalwane usindisiwe inobungozi kakhulu. Incwadi yamaHebhere chapter 12 na ufunda phayana ithetha ngothando. Kunezinto zothando xa ungumzalwane, kunamafruthi phayana xa ungumzalwane. So once ungabi nalo uthando ukuthi ke ngoku ungeyiyo nendlela abaphethe ngayo umthetho. So into engayitsho nje mna apha uKristu uluthando nasinoza ngoba idlongo into yokuthi sizibize ngokuthi singabakabani singabazibani. uKristu nasinomamkela elizwi eluthando yonke into yoguquka sibe luthando, sithande lowo nalowo owawuhlangana naye umthande.
Amen. Tatimkhulu abazali bami tatami kawuphinde ungene nawo le ndawo into esiphila kuyo leyo Nkosi. Sithi ngasazisa phansi baba phansi baba njalo abazali yona ndlela abazazisa kuyo kule generation yethu. Kawuhlonge nje abazali babo kulo point le sidlule basala iyonke nje akuleyana ilapha emfundisweni Nkosi lapha emfundeni ilapha emfundisweni lapha emfundeni ngoba ayiyonto ngoba usazi ukuba ukhokhelwa ngubani nokuba ukhonzaphi. yes lento ingxolo neyenza into kubapha ibe khona lento sithetha ngayo kulapha ekuthithini uba uzazi uba ukhonzaphi ke babe njini bapha awuqali bakhona amabandla. yes futhi amabandla ayakhokhela ngoba uThixo unazo sikhona izipho zikayise asiceli uba izipho zikayise uKrestu azinikeze abantu asikho. yes sikhona njalo sikhona izipho yonke rongo cha into ilapha ekwenzeni ike ndathi xa beqala ukuthetha ile incede enganceda umoya oyingcwele singaphileli okwenyama because even sawumamela okanye sawujongile uyoqala uqonda lapha ngokumamela ba umuntu osafundayo ngokulo uthethayo uyithoni apha kukujonga empini ungadluli impini ujonge uKrestu. yes and then xa sowuthetha nabantu kukuthetha mna ngokunokwam ndingathethiswa nguThixo ukuze abantu bancedakale. Nkosi yami i-personality mna ngokunokwam ngokwenziwa inyama ndivaka kahle tata imfundiso abazalwane bafuna ukufundiswa ndivaka kuhle especially ndiyakuvana because asinawubaleka ibandla likagcwala ngabazalwane but not wonke lo muntu lapha ekonzweni unayo umoya engcwele. Sebenomoya engcwele ngenene nangenyaniso babafundise ngenyaniso futhi babafundise bangabanamathisi singabanamathisi ukuthi abantu kunabantu abazingcweleha namhlanje ntakabonakala abahleli ezindlini badisappointwa ngabantu babenamathi kanti ukuthi noba sokwenzeka ntoni xa unganamathelananga emntwini kwenzeka noma kwenzeka ntoni kodwa uqhubeke ukuthi andikhonzi mntu ndikhonza uThixo. Haleluya. yes ndike kanomzekelo womzimba uyayibona le nto bapha amalungu omzimba akhona sensitive akhona kodwa wonke aluncedo womzimba wami. Lento elona iyeza ukuthi apha kuKrestu apha ebandleni njengoba singulo mzimba singalamalungu onke wonke umzimba abe nomsebenzi wawo. Malize neyeza uyabona bapha mna ndingumuntu ongumlungiseleli enkonzweni. yes ubulungiseleli bam buvele ubulungiseleli bam ezibandla uba mna ndingumshumayeli ubushumayeli bam buphele ubushumayeli uba ndingumvangeli ukuvangela kwam kuphelele uvangeleni ayonto yamthunge leyo. Uba ndingumtitsha uba ndihlale phansi nabantu ndifundise abantu ngokwendlela ingabi yonke into ijongeke kumna ndingutata. yes yonke la msebenzi wenziwe ngabanye abantu yonke lanto leyana iphose phi kuthatha sithelise bani uKrestu uvela utata Nkosi yami uyibeke point number 2 ndidiliva kakuhle ukula uyibeka kakuhle futhi mntakabonakala nawe ukuthi imithetho yamasonto eyenza abantu bahlukane. Imithetho kwendlela okwenziwa ngazo ezenza abantu nodumo ufuna udumo nje udumo luhamba ke lokufuna nongaphumi ehlabathini because ufuna udumo uhamba uendape ueda izinto zehlabathi because kaloku ufuna ifame. Khona izinto zawuziyeka khona izinto zawuziyekelela zenzeke kodwa izinto enkosi liziqadile because kaloku ufuna ifame. So kakawungeke mntakabonakala ngelive kunomhlabelelo engiwuthandayo engeke uhlabelele othi ndiyakholelwa
egameni likaYesu. Umufika kwindumiso tata kuba khona into engumangaliso ngani ngoba nawuthetha ngokamoya siyafundiseka sisawufundiseka siyofundiswa ngani ngoba uMoya Ngcwele uthe uYesu nake hambe yohlala kwithrone wandolishiya noMoya Ngcwele oye unikeza ntoni ukuthula onekhandi. So abazalwane mabaqaphele kakhulukazi dinale verse endiyithandayo apha ndithena ndiyityhila ndiphayendleni iphayana kuba basekorinte verse 18 phaa verse 1 chapter 1 verse 18. Yes. Apho ithetha ngamandla omnqamlezo. Kuke kwathi chapha kimi ukuthi njengoba bevele kwavela inkokheli emabandleni ngenxa yokuba zithula umthetho othile singabe uKristu phaqa kwavela zona kwangaveli uKristu. In our days kumele siveze uKristu ukuze noma ibandla lingagcwala kangakanani kodwa makuvele uKristu. Ithi incwadi yeBhayibheli nami sikevelile indumiso yakhe ibuyela kuye akukho dumo lwamntu. And kungekho dumo lwamntu akho mthetho oyobusa emhlabeni kumntu nabani oyothi ekholwa kuThixo athi kunomthethozana uthile ekholelwa kuye ungekho uKristu. Ndiyayithanda mntakabonakala indlela oyibeka ngayo kodwa isamile bazalwane. Abazalwane bayazimela mntanikula xa beyokhonza kwezinye iinkonzo ngoba beyoyika abantu. Abazalwane bayoyika uba kuthiwa hambo kunemvuselelo apha ekhayeni itha uqonda uba ngale ndibone enkonzweni bendiyokhonza enkonzweni ndawuba yini izinkokheli zam. Uba ngembonwe uyabona ndike ndangumntu wena tata umzekelo nje okuba bambivuselelo qho ngoDisemba for the past 6 years bendiba nemvuselelo. And laa mvuselelo bendingashumayelisi abantu abasuka kwibandla endikhonza kulo kuphela. Bendinvayitha nakweliphi na ibandla apho ndibone umoya kaThixo uthe mandi-invayithe loo mntwana kaThixo. But kukho isonto okanye inkonzo endingazoyibiza ngagama. Ndi-invayithe abashumayeli baba yi-6 from kulaa nkonzo kandifumane noyedwa. I-excuse ayivakali. Asuka benamaqhinga umzalwane hayi ndizawuphakela hayi ndizawuthini. Abazalwane basegxaleni because boyika abantu. Because ndizawubona ndiyoshumayela phaya kulaa nkonzo kuzawuthwala esontweni lam. Le gift lena ndiyale cawe le. Igift yecawe le aso-gift ekaThixo yokusebenza ebantwaneni bakaThixo. Nabe lizawuhlangana njani ibandla xa linalo division? Umenywa ngokula ukhonzaphi? Umenywa ngomkelekethu ukhonza uyasindisiwe lo mntu lowo. Ningaziphakeli amavesandlele. Zithethe ezikhona ezikonxweni. Nawe sawuhlala njani sonke ekhaya xa abazalwane benantethe ezinjalo? Yes, ndala ndifuna nje ke kwaye tata iqeda uthando futhu umzalwane futhu iqeda ubunye emzimbeni omnye. Uverse 14 phaa kumaGalati chapter 14 kuba wonke umthetho uzaliswe ngazwili ngelithi uze uthande ummelwane wakho ngoko uzithanda nawe. So even noba uyavangela une-open air fumanisa uba kuzawuba nzima nendlela yoba phaa usafontwe ngomsebenzi kaThixo abazalwane bekhona apha esitrateni. injalo bani apha esitrateni
and abantu abasehlabathini ubungozi bayo basijonge bayayibona baba akukho mvisiswano because ndikwenza umzekelo nje omhle yabona abantu abehlabathi uyamncelisa omnye otshayayo noba sengamazi amncazelisi acele matshisi angamaziyo and uzamnika ngenhliziyo ekhululekileyo abuye agqithe kodwa uthi thina bazalwane ngoku mna ndinemvuselelo apha omnye uzawuhlala phaa endlini iqeda ukuzalwane kuphela uthando Nkosi yami ahlale phaa endlini ushumayela uKrestu nakathi uKrestu naye uKrestu Nkosi yami Thixo masicede ikhona ingxaki bazalwane masibayibaleka lolu eyona wari yakuyo yonke ngelento ngabantu abafikayo because mna umzekelo nathethe ngawo ukusindiswa kwami ndisindiswe ndaba nejoy ndingakhonza mandihlanganele xa ndifika sekuba uyabetheka nomzalwane bayo ukhonzaphi usindiswe nini ubonakala uba unikeza nje igxalaba elibandayo akavuyelile kuba nawo uKrestu akalimamele le ndaba yakho uba ithini but because awusindiswanga kule sonto akakulo udibane nomnye athi senomdle sathi ndasindi afuna ukuba ubusindiswe yiphi ukhonza ithini into yakho elimbhasopa kakholwa xapho haleluya nana ke ngoku umwari yami ngoku ndangabonakala xa ujongile ilizweni nje likhona ithemba ngelinye ilanga ungazuhlangana umzimba kaThixo ube yitwenye xa kunje kulecalo losikulo kule ndlela esiqhuba ngayo nendlela kwenzeka ngayo abantu abaguqukayo bazaphelela sizaba because bayalimala abazalwane ngento enzeka dadam likhona ithemba mna kunothi simthandaze uThixo avuse amakholwa azizwe likhona ithemba ndisakholelwa mna because I believe uThixo owenza ama-miracles kwisimo sendawo. I remember by the time uNebukadnezar eyenzile into becinga uba mhlawumbe iyawuphumelela koDaniel but ayaphumelela oDaniel babethandaza bemane beyothandaza amakonini kodwa kwathi mhlazana befakwa emadini wengonyama wabona kwaqala kwabonakala kwathi sebefakwa ngokufakwa sekufakwa olo namadoda amathathu emlilweni waqala uNebukadnezar wabona futhi ukuthi hayi man